From the distant isles across the ocean. This will be the year of fruitfulness in your life, in your family, and also in your ministry for the glory of God. If I have to walk the endless highway, just to win another soul for you. There are children crying in the city. There are people struggling for a living. There's an empty soul so tired and weary. Can I reach that one soul, Lord, for you? Multitudes are dying. There's a life they need to know. Send me to their rescue and to bring them back home. In the deepest valley of decision, let me win another soul for you. Jesus stayed on the cross because of you. Jesus stayed at the cross to fulfill his Father's will, because he was sent by the Father to die for the sins of the world. If I have to walk the endless highway, just to win another soul for you. The redemption of our soul is priceless. The Bible says, "What will profit a man if he gains the whole world and loses his very own soul?" The value of the human soul. There are people struggling for a living. There's an empty soul so tired and weary. Can I reach that one soul, Lord, for you? isoqosoqo lotu. Kerea meda duri cake mada ga na mataka lailai nikua. Yaloyalo mada ga mai kevaka iko marautaka na Kalou. Haleluya. Sa i kemuni ga noqu Turaga, Jisu Karisito. Sega e dua me tautauvata kei kemuni. Aleluya. Da vosa vinakataka mada ga na Kalou na mataka vinaka nikua. Vakacerecerea na yacana. Sega tale e dua na yaca. E yaca tale na yaca i Jisu. Vinaka, vinaka Turaga. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Vinaka vakalevu. Turaga, keimami vakavinavinakataki kemuni ena mataka vinaka nikua. Ni doudou na yalo i keimami Turaga, ni keimami gole mai na matamata ni koro Turaga. E yalo ni vakamolimoli, e yalo ni vakavinavinaka ena mataka vinaka daidai. Tadola na yalo i keimami, galala na yalo i keimami. Marau ni keimami cabe mai na nomuni vale, keimami vakila na neimami Kalou. Na galala ni qaravi kemuni, sokalou vei kemuni. Ena mataka vinaka daidai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Nomuni loloma Turaga sa rui savu. Vola o Paula na nona ivola vei ira na Efeso 3:17, ni nomuni loloma na neimami Kalou. Haleluya. E rabailevu, e balavu, e cecere, e titobu. Ena mataka vinaka daidai, na ka e ologi keimami vata mai ena mataka vinaka daidai. Na neimami vakavinavinakataki kemuni. Vinaka vakalevu na isolisoli ni bula. Turaga, ni solia vei keimami, rawa ni keimami cavutu mai ena mataka vinaka daidai. Me keimami mai qaravi kemuni. Sega tale ni dua mai qaravi ena mataka vinaka daidai. Na veitiki ni gacagaca, soqoni ena mataka vinaka daidai, keimami laivi kemuni. Kemuni na neimami Kalou, kemuni na veisotavi. Na veigacagaca kece ni soqoni ena mataka vinaka daidai, keimami sa laiva na qeteqete ni ligamuni ena mataka vinaka daidai. Vinaka vakalevu na nomuni vosa e vakarautaki, Turaga. Vinaka vakalevu na kena vakatavulici. Vinaka vakalevu na nomuni tamata, keimami sa masu. Na mataka vinaka daidai, Turaga, na veibalebale, na vaikanakana. Turaga, na bula ni veisereki, na veivakaukauwataki, na neimami bula ni qaravi kemuni. Ena mataka vinaka daidai. Vinaka vakalevu na mataka vinaka nikua, soqosoqo lotu, da kidavaka mada ga na Yalo Tabu ni Kalou. Ena mataka vinaka daidai. Turaga, cavuta na nomuni vosa, keimami duavata kina. Le rua se le tolu e cavuta na yacamuni. Kemuni na kena maliwa ena mataka vinaka. Ni sa tiko kemuni, sa tiko na vakacegu. Ena mataka vinaka daidai. Nomuni na vakarokoroko. Nomuni na lagilagi. Keimami cuva ka masu. Sega tani na yaca keimami cavuta. Na yacamuni ga Jisu na neimami Turaga. Ka iVakabula dauloloma dina duadua ga. Aleluya. Dua tale mada noda sau na mataka vinaka nikua. Aleluya. Vuki mada ga vei koya e yasamu se bera ga ni o dabe, lululu mada ga vua. Ena mataka vinaka daidai. Aleluya. Sega ni tauri keda vakabalavu na mataka vinaka nikua. Kidavaki keda kece yadudua ena siga vinaka daidai. Na veimatavuvale kece. Mai na wase ni koro na Zone 1, na Zone 47. Vata na kena soqosoqo lotu mai Tovata. Da vakasausau mada ga da kidavaki ira yadudua. Ena mataka vinaka daidai. Aleluya. Sega ni guilecava kevaka o vulagi tiko na mataka vinaka daidai. Sa kidavaki tiko na mataka vinaka nikua. Vinaka ni ko digitaka, vinaka vakalevu nomu digitaka mo mai tiki ni soqoni ena mataka vinaka daidai. Soqosoqo lotu da kidavaki ira kece mada ga. Ena mataka vinaka daidai. Sega ni guilecava vei ira na wekada era sema tiko mai na mataka vinaka daidai. Soqosoqo lotu da kidavaki ira mada ga na mataka vinaka daidai. Na World Harvest Centre, da sa kidavaki, ni sa kidavaki na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, na neimami masu. Ni da na veivakalougatataki tiko na Kalou ena noda soqoni vata ena mataka vinaka daidai. Sega ni tauri keda vakabalavu. Kerea mada ga na nodatou IT team mera na kauta tiko mai na noda itukutuku ni veiqaravi na loma ni macawa sa tu i liu. Ni sa bula vinaka. Na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Na siga Moniti, eda sa veivakauqeti meda sema vata ena noda lolo kei na masumasu vakaisoqosoqo lotu. Tusiti ena 7 na kaloko ena yakavi ena International Lounge. Sa kerei mo ni sota kece mai na iliuliu ni veiwasewase, ira nomuni vukevuke kei na dui watimuni, vata kei kemuni kece na liga ni veiqaravi se ministry volunteers, ena dua na sota kei na noda italatala qase me baleta tiko na porokaramu ni Global Church Network. Ena Vukelulu ena 7 na kaloko ena yakavi, na noda sotasota vata vaka-cell ena noda wase ni koro. Oqo me baleta tiko ga na noda tuberi vakayalo ena loma ni macawa. Eda sa kerei meda vakauta mai na noda online cell report ena veimacawa. Oqo ena veivuke ena kena dikevi tiko na noda tubu vakaisoqosoqo lotu. Ke dua na nomuni vakatataro me baleta e dua na cell fellowship, qai raica e dua vei ira na italatala se qase veiliutaki ena veiwasewase. Vakaraubuka ena 7 na kaloko ena yakavi. na sota ni marama ena World Harvest Centre, ka na qaravi tiko ena noda valenilotu. Ena Siga Vakarauwai mai na 6 ki na 7 na kaloko ena mataka lailai, ena vakayacori tiko kina na noda masumasu vakaisoqosoqo lotu ena noda valenilotu. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena Vakarauwai mai oqo: Wase ni koro 27, 28, 29 kei na 30. Oqo e baleta tiko ga na noda vakavakarau ena lotu ena Siga Tabu. Siga Tabu ena macawa mai oqo, eda na lotu cokovata tiko kina ena veimama ni 9 ena mataka. Ena qaravi tiko kina na vakayakavi ni Turaga kei na nodra vakacabori o ira na noda isolisoli. Na lotu na nodra na itabagone ena 5 na kaloko ena yakavi. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. Haleluya. Dua ga na ikuri ni tukutuku vei keda ga na soqosoqo vakaturaga na mataka vinaka nikua. Ena macawa ga mai qo na Siga Lotulevu, eda na soqoni tiko na noda valenilotu na siga vinaka. Vuki mada ga vua dua na turaga, tukuna na nomuni soqoni na macawa mai qo. Ka27, na Siga Lotulevu, ena 7 na kaloko, ratou na veiqaravi tiko kina e tolu na mentoring group, ya na mentoring two, na mentoring ba, kei na mentoring ciwa. Eda vakananumi tiko ga na Turaga ena yakavi vinaka daidai. Sa vinaka, se bera ga ni tauri vei keda na noda isolisoli na mataka vinaka nikua, na gadreva ga meu na wasea e vica ga na dina, vica na rarama, me rawa ni vukea ga na noda bula ni soli ka ena mataka vinaka daidai. E dua na tikina se dua na dina au a wasea i ke na vica vata na vula sa oti, na yabaki sa oti, na vula o Okotova. E a vakauqeti au ga na Yalo Tabu ni Kalou meu na wasea tale vei keda ena mataka vinaka daidai. Na mataka ya na noqu ulutaga tiko, a vaka toka qo na kena rorogo, mo vakamareqeta se mo dinata na vanua e biuti iko kina na Kalou. Emeni. Mo kena vavalagi beka, value the place, value the environment that God has placed you in. Ia e dua na tikina au na vinakata meu wasea vata kei keda na mataka vinaka daidai. Na dua ga na tikina ni Vola Tabu me na veivuke vei keda, e tiko yani na Vakaitekivu, na kena wase 2, na kena tikina e 8, vaqo na kena rorogo. A sa tea e dua na were na Kalou Jiova mai na tu i cake, mai Iteni, a sa kauta kina o koya na tamata ka bulia ko koya. Emeni. Na via vakabibitaka i ke e rua na ka, na were vata kei na nona veivakauti na Kalou ena mataka vinaka daidai. Dua na ka meda kila ena mataka vinaka daidai, e dua na itikotiko e vakarautaka vei keda na Kalou na gauna eda sa vakabulai kina ena mataka vinaka daidai. Vakalusia ga vakatotolo vei au na Kalou na nona veibuli mai na Kalou, na nona ituvatuva ni veibuli. Mai na imatai ni siga, na ikaono ni siga, au qai raica e dua na ka bibi, a sega ni yali kina e dua na tikina oqo. A bibi tale ga vua na Kalou na nona bulia e dua na were me dua na nona tikina na tamata. Kena ibalebale kevaka sa vaya na nona ituvatuva na Kalou, if that was God's divine order ki na dua na bula ni tamata, kena ibalebale sa bibi vei keda meda kila na vanua e kauti keda mai kina na Kalou ena siga vinaka daidai. Tavi koya tiko e yasamu, tukuna vua, sega ni vakacalaka na nomu tiko i ke, a kauti iko mai kea na Kalou. Tukuna vua me rogoca vinaka ena mataka vinaka daidai. Kena ibalebale, ena mataka vinaka daidai, da dadabe tiko oqo e dua na ituvatuva se dua na nona inaki na Kalou ki na noda bula ena mataka vinaka daidai. Na Kalou e sega wale ga ni kauti keda mai, qai kaya vei keda na vosa ni Kalou, o koya qai vakasuluma na loma ni were ya. Ka kece ni ka ni veivakalougatataki kece, na ka kece ko gadreva, na ka kece daru gadreva, e vakasuluma na Kalou na loma ni were ya. Haleluya. E dina ni tu na nomu itavi, io, e dua na ka bibi meda kila, na Kalou sa vakalougatataka tu oti tu na vanua daru mai veiqaravi se na nodaru itikotiko ena mataka vinaka daidai. Kena ibalebale na ka kece iko cakava, na ka cava ga o cakava ena loma ni were ya na nomu itavi, baleta na Kalou sa vakarautaka oti tu na ka kece baleti iko i loma oqo. Haleluya. Ya me na matata tiko vei keda ena siga vinaka daidai. Vakasamataka 20 vakacaca na yabaki sa oti. Na rarama oqo qai rarama, na dina oqo qai rarama vei au. Haleluya. Keitou digitaka vakamatavuvale na gauna sa kauti keitou mai kina na Kalou na loma ni were oqo. A se qai tekivu kina na soqosoqo lotu mai Nakasi, se qai matai ni yabaki. Kena talatala tiko kina o talatala Manoa, Kalou ni Viti. Keitou sa qai mai tiko na loma ni were ya. Sa tiko i ke keitou sa qai vakadeitaka na yaloi keitou oqo na loma ni were e kacivi keitou kina na Kalou. Sa tekivu me keitou dinata, sa tekivu me keitou cakava na kena cakacaka. Haleluya. Sa lako tiko qai vica tiko ga na, dua tiko ga na yabaki. Vakasauri keitou sa raica na veisau. Sa dua na ka sa yaco, na ka se bera ni yaco e yaco. Toso na bula ni vakabauta na Kalou, e so na ka e cakava na Kalou, keitou sega vakadua ni tadra ni rawa ni cakava na Kalou ena siga vinaka daidai. Haleluya. Na taro e tiko, na cava e yaco, na cava na vu ni veisau? Na vu ni veisau ga baleta ni sa donu na itikotiko. Sa donu na vanua sa mai dabe kina na tamata, baleta na Kalou a vakarautaka ga e dua na were me baleta ga na tamata. Raica na Kalou, koya ke a cakava, koya ke a tara na tamata, ke a bula, ke a lai bula ga vata kei ira na manumanu se na ka sa bulia. Sega, na nona nanuma na tamata o koya, tukuna o koya, sega, na tamata e bibi vei au. Na tamata e bibi vei au, au na tikica ga e dua na yasana me nona, ka na vakalougatataka na yasana ya, ka kece ga e gadreva e tu ga na were. Haleluya. I kea qai kida kina na yaloqu na bibi ni vanua. Raica, na vanua e rawa ni veicalati e so na ka. Amen. Au vakasamataka na gone cidroi, veicalati vua na loma ni vale. Veicalati vua e so na ka, qai biuta koya na nona itikotiko. Raica, e biuta na nona itikotiko, e vakatulewataka. Au qai vakavinavinaka ni lai qai kida na yalona. Kida mai na vanua e dua tale na itikotiko, na itikotiko ni vuaka, na gauna sa lai kida kina, sa qai tukuna o koya, na noqu itikotiko ga i vale ena itikotiko vinaka taudua. Qai lesu i vale. Haleluya. Koya e kauta kece na nona iyau. Nanuma o koya sa sega tale e dua na ka e tiko mai kea. Sega. Na loma ni itikotiko a biuti koya kina na Kalou. Veitalia na cava e yaco, na nomu iyau e tiko ga i kea. Haleluya. Kua ni vakavelataka na mataka vinaka nikua na itikotiko. Vakavinavinakataka ni da mai soli ka, vakavinavinakataka na yalo ni noda veiqaravi, noda tikica noda taledi, tikica na noda gauna, tikica noda iyau. Baleta na cava? E a na yaloyalo nomu vakamareqeta na itikotiko. Turaga, keimami cuva na yakavi vinaka nikua. Vakavinavinakataka na nomuni vosa. Rawa ni vakaibalebale vei keimami. Haleluya. Turaga, solia vei keimami na yalo me keimami dau vakamareqeta na vanua keimami, ni biuti keimami kina ena mataka vinaka. Qo na vanua tiko kina na veivakalougatataki. Haleluya. Turaga, e so beka na ka keimami na sega ni tadra, na vanua oqo keimami na sotava kina ena mataka vinaka edaidai. Vinaka vakalevu. Vo ni gauna na nomuni vosa e vakarautaki vei na nomuni tamata. Keimami sa biuta na qeteqete ni ligamuni. Vakalesui vei kemuni na vakavinavinaka. Cecere tiko na yacamuni, Jisu na iVakabula. Haleluya. Lako wavoki tiko ga eratou na tauri soli ena mataka vinaka edaidai. Qai kerea ga eratou na matasere. Dua tiko ga na sere vei keda na mataka vinaka nikua. Taura tu na bula ni noda dau vosota. Mo rai qakali vei cei o na bula. Ni veidrigiti tu na icolacola ni vuravura. Buci na ki lomamu dei ena vakabauta. Keitou bibi na icolacola. Vakataqara mada ga vei Jisu. Keitou kuma. Keitou kuma na qileca ni bula. Kaci mada ga. Kaci mada ga. Kerekere. Kerekere kei na cikecike ena masu. Dau ni veivuke. Dau ni veivuke, yalodina, Yalo Tabu. Ni na dau vukea. Ni na kila na veika o lako curuma tiko mai. Sega ni kila na ka o sa calata tiko nikua. So beka na vosa o rogoca, so beka na ka o sotava. Ena laga tale vakadua vei keda na sere oqo, laiva na ligada. Laiva kece ga vua na Kalou, laiva kece ga vua na Kalou na mataka ni siga edaidai. Ke dau bibi na icolacola. Vakataqara mada ga vua. Aleluya. Ia ke dau kuma. Vakavinavinakataka na Kalou, vakavinavinakataka na Kalou. Vakavinavinakataka na Kalou na mataka ni siga edaidai. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. E vica na veiwatini e tiko na siga levu nikua. Drau lako curuma tiko eso na ka. Kemudrau tiko ena vanua donu. Vica na cauravou, na goneyalewa dabe tiko na siga levu nikua. Na Kalou e kila na ka iko vakasamataka tiko qori. Rogoca, o iko tiko ena vanua donu. O iko beka na tama o vakasamataka tiko eso na ka. O iko beka na tina o sotava tiko eso na ka. Rogoca, rogoca, rogoca nikua. O iko tiko ena vanua donu. O na rogoca na vosa donu. O na vakila na draki donu. O na sa kauta lesu na ka donu. Baleta ni o tiko ena vanua donu. Vakavinavinakataka na Kalou na mataka ni siga edaidai. Haleluya. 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 Da duri tiko mada ga na mataka nikua, da tara na noda iVola Tabu, da raica mada na noda lesoni na mataka ni siga edaidai. Da raica na Veiyalayalati Vou, na vola i Marika na kena wase e 2. Da na wiliwili mai na tikina e 1 me yacova na tikina e 5. Vakaemeni mada ke o sa tiko ena Marika na kena wase e 2. Vola i Marika e tiko na Vola Tabu Vou. Vakaemeni mada ke o sa tiko ena Marika na kena wase e 2. Amen. Emeni, emeni. Au vinakata mo ni wilika, ni wilika sara mai cake. Baleta na iVola Tabu e tukuna vakatakila, sa kalougata na tamata sa wilika ka rogoca. E dua na veivakalougatataki e sereka tu na Kalou ni o wilika qai o rogoca tiko na ka o wilika. Au sa vakani iko sara tiko ga. Emeni. Okay, da sa wilika sara na noda tikina Vola Tabu na mataka ni siga edaidai. Rua, tolu. Sa bogi vica sa qai curu tale ki Kapeneumi ko koya, a sa qai rogovaki ni sa tiko e vale. A ra sa lewe vuqa sa soqoni vata sara mai, a sa sega kina na tikina me rauti ira. E segai ena mata ni katuba, a sa vunautaka na vosa vei ira ko koya. Lako mai vei koya eso, eratou kauta mai e dua na tauvi paralasi, sa colati koya e lewe va. Tou sa sega ni tarovi koya rawa ena vukudra na lewe vuqa, eratou sa basuka na dela ni vale sa tiko kina ko koya. Ia ni ratou sa basuka sara, eratou sa tukuca sobu mai, mocemoce, sa davo tu kina ko tauvi paralasi. Ia ni sa raica ko Jisu na nodratou vakabauta, a sa kaya vua na tauvi paralasi, na luvequ, sa bokoci na nomu ivalavala ca. Me ceguva, me vosa vakalougatataka na yaloda na Kalou na nona vosa. Ni bera ni o dabe, noqu ulutaga nikua. Emeni. God is good. Da wilika tiko na Marika. Da wilika tiko na Marika na kena Yaco yani. Na ka e vakadomobula kina o ratou oqo, ni ratou sega ni kerekere veitokoni ni vale. Ratou sega ni vakarokoroko, ratou kabata na vale, sega ni nodratou na vale. Sa ratou qai basuka tale na vale, sega ni mada ga ni ratou butu dela ni vale, ratou qai basuka tale na vale, sega ni nodratou. O ratou lako tu mada ga me dua na vanua e sega ni kilai Kapeneumi. Ratou basuka taucoko na protocol ni dua na vale. Ia da sega ni kila na gauna e kabasu na dela ni vale ya, au sega ni kila ko na gauna ya na vale, vale qele. Sa rauta me totolo na kena basu na dela ni vale, ni ratou butu beka ga vaqo sa lutu. Siro la biu sobu yani na tamana turaga paralasi ya, matai Jisu sara ga. Da sega ni macala, e laurai e sega ni cudru o tokoni ni vale, vaka vei au, tokoni ni vale sa focus sara tu beka ga vei koya, vei Jisu, ke sega, sa slain beka tu, sa gole cava o koya. Ia na siga ya, na gauna e biu sobu yani kina na tauvi paralasi, qai tukuna vaqo na iVola Tabu. Tikina e 5 vaqo. Ia ni sa raica nodratou vakabauta. O koya e sega ni raici koya kau sobu mai. E raica o koya o ratou na lewe va ko ratou kauta mai na vakabauta. Ke lesu, nodratou sa kauta tiko mai na turaga ya, kerekere beka mai na turaga, dou gole i vei, tukuna o ratou na lewe va, keitou vakamataka sara ga qo me keitou lako i Kapeneumi, o Jisu tiko mai kina. O ratou sa tiko mada ga vei ratou, nodratou colacola, o ratou na lewe va qo. Ia kerekere na turaga, kerekere, meu lako tu mada ga yani. Sa donu, o ratou na lewe va ya, gauna o ratou laveti koya mai kina, davo tu o ratou na yadua na muani ni sulu ya, gauna o ratou cici tu mai kina, o ratou veitalanoa tu mai. Keitou laveti iko tiko qo. Me keitou lesu, tou sa lesu vata, sa taubale vata. E dua na vakabauta ya, se cava? Na cava iko colata tiko qori? Na cava o sa colata tu mai qo, sa voleka ni vakavula mai qo, sa na ka o colata tu qori, dodonu mo a pasi vei Jisu. Emeni. Na Kalou sa via raica, sa rauta na veitalanoataka na vakabauta, sa rauta na vola na vakabauta. Na Kalou sa via raica nomu vakabauta. Iko rawa ni tukuna mai, au soli tiko, au masu tiko, au wili Vola Tabu tiko, au sokalou tiko, au sega ni calata na cell, au sega ni calata na zone, au sega ni calata na mai lotu, na masumasu, na Kalou via raica ga nomu vakabauta. Vakasausau vua na Kalou na mataka ni siga edaidai. Baleta na iVola Tabu tukuna na Iperiu, ni sa sega na vakabauta sa cava? A dredre. Na vosa vakaNaitasiri ya, impossible. Amen. For without faith it is impossible to make God happy. Amen. Ni rai toka mai na Kalou na veisiga tabu, ni rai toka mai na Kalou na mataka lailai, ni o yadra mai. Taubale vaqo, lako mai, mai soli, o masu, na Kalou via raica tiko ga, o masu tiko mai na vakabauta se sega. Ni rai mai na Kalou, ni o lako yani na nomuni rumu ni masu, ko sega ni raica na levu ni ka o masulaka, ko raica tiko mai, e yavutaki tiko na vakabauta se sega. Emeni. O ratou na lewe va, o ratou sega ni via kauwaitaka, e cudru mai o itukai ni vale se sega. Na nodratou vakabauta ga ya, ko ra sega ni tarovi iratou na crowd. So nikua qai lave tu yani, haleluya, haleluya. Qai yaco ni vaqo, qai basika mai so na vosa lalai. Oh, oh, vinaka, vinaka, qai yali. So ni tukuna, emeni Turaga, au sa bula, au sa bula. Lako mai nomu vakasama. O dina. O vanua e tukuna iko sa stage 4 tiko. I vei na vakabauta? Ena vuna na gauna tarova kina o Jisu na wai, na cagi me tu vakadua. Vuki moku qai tukuna, i vei nomudou vakabauta, ei, i vei nomudou vakabauta? Emeni. Au via taro tu nikua, ke taro tiko o Jisu nikua, i vei nomudou vakabauta, qase? Keda na zone leader, e vei nomudou vakabauta? E vei nomudou vakabauta, Nau? Kaila vakamatana na yaca i Jisu, rua, tolu. Vaka au vakila ni dua na rere tiko. Tukuna vua ko tu yasamu, kua ni rere. Emeni. Lululu mada vei koya na tu yasamu, lululu. E sa qai introduction. E dau marau na Kalou ni da cakacaka ena vakabauta. Se vakacava na ka e ka vuniwai, praise the Lord. Se vakacava na ka iko raica tiko qori, praise the Lord. Se vakacava na lala tiko qori, praise the Lord. Se vakacava na mosi tiko qori, praise the Lord. E dua ga na ka e vinakata na Kalou, ko via raica na nomu vakabauta. Emeni. Ni o lave na ligamu o qai sokalou. Na Kalou via raica wale tu ga, o ko sokalou tiko mai qo na vakabauta se sega. Rogoca qo, na tevoro e kila vinaka o koya. Baleta na gauna ikoya keda a buli kina, e tu ike o koya. Ko rogoca vinaka sara tu ga na nodratou veitalanoa na le tolu vakalou. Tou ia, tou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou ka cui kedatou. Ka me lewa na ka taucoko, ka taucoko. Rai tu mai na tevoro qai raica o koya. Sa sega tale ni dua na ka e tukuna na Kalou me lewa o koya. Sa lewa kece ga o kedaru. Kila vinaka sara tu o koya. Kila vinaka sara tu o koya na Kalou ena sovaraka mai vei iko na veivakalougatataki. Tukuna na Same 115, a sa dau nanumi keda ko koya ka sa vakalougatataki. Ni da, e rawa ni guilecava na Kalou. Ia na Kalou daru qarava, koya sega vakadua ni guilecavi iko. Na gauna ga e vakananumi iko kina, sereka mai na veivakalougatataki. Ena vuna tukuna o koya, na loloma dau vakavoui ena veimataka kece. Na cava mada iko colata tiko mai na mataka nikua? Matasere, cava mada o nanuma tiko na mataka nikua? Kemuni, turaga kei na marama, na Kalou via raica tiko na nomu vakabauta. Ena saga na tevoro me kauta laivi. Rogoca, keu vosa vakavalagi, the devil cannot destroy your blessing, your breakthrough, your increase. The devil cannot destroy that. The devil cannot destroy the blesser, who is God. But the devil can destroy you and me. Ena vuna na tevoro kila vinaka sara tu ga o koya na nomu itutu. O iko na luve ni Kalou. Emeni. Vakaemeni mada ke o iko luve ni Kalou. Na vanua kece e dau lako kina o Jisu, koya sega ni dau lako vakaveitalia. Vanua kece e lako kina e tiko ke e dua na gagadre. Vanua kece e lako kina me lai vosa e tiko kina. Ni lako yani vei na tauvu mai Saikea, dabe tu kina e dua na turaga. Ni lako yani o koya lai dabe o koya vei na vanua ni takiwai, a kila o koya e dua na marama ni Samaria na lako cake mai. Ni takoso yani o koya na matamata mai Jeriko, e kila o koya e dua na mataboko na kaciva mai na yacana. Kena ibalebale ni ko dabe tiko nikua, kila tiko na Kalou. Ni rogo tiko na domo ni Kalou nikua, kila tiko e dua, tiko qori e dua na ka e gadreva mo solia vua na Kalou. Lululu tale mada vei koya dabe tiko e yasamu. Praise the Lord. Sega ni dau rogo vakaveitalia na domo ni Kalou. Tukuna vaqo na iVola Tabu ya, ni sa raica na nodratou vakabauta. Sa qai tukuna o koya vei koya na Turaga, sa bokoci na nomu ivalavala ca. Au vakataroga mai na cava na vuna a sega ni vuka o koya. Sa raica na Kalou na nomu vakabauta, baleta o koya paralasi. Nona biubiu mai nodratou vale me yaco mai matai Jisu, a kauti koya mai o ratou na lewe va. Koya sega ni cici mai, koya sega ni qasi mai, a laveti mai. O ratou na vakabauta nodratou na lewe va, na gauna ratou sa siro mai, ratou vaqo, bras, kedatou laveti iko mai, ni keitou lesu me tou taubale vata. Ena vuna ratou sega ni yaco ga mai kea, sa ratou vanadaku. Isa, i my brother, vosota, e tou lai relax tu mada ga vunikau i kea. Mataka gauna e galala kina o Jisu, qai tou mai curu mai kei iko i loma. Ratou sega. Baleta kila toka o ratou, bogi ya ratou na veilave wavoki tu ga. Sa na sega ni voli kina nodratou ivoli, sega mada ni sotavi na ka eratou gadreva tiko. Ka ratou cakava nikua ga, tou kaba. Tou sega ni kauwaitaka o ratou na crowd ya. Tou kaba cake. Mai, lava cake mai, lava cake mai. Struggle tale ga o paralasi na veidre dua na side ni vale ya me lako cake. Tukuna vua, relax, iko na yaco ga vei Jisu nikua. Rogo, tukuna vei koya tiko e yasamu, Jisu sa tiko qo. Emeni. Na mate cava tiko qori, na mosi cava tiko qori, na lala cava tiko qori, ni o sa tiko na vanua donu, o iko na lesu vata kei na ka donu. Vakasausau, vakasausau vua na Kalou. Na ka kece eda cakava, e dodonu mo yavutaki ena vakabauta. Emeni. Emeni. Ni o masu, rogoca. O iko sega ni vosa tiko vei boso, se vei dua na italatala, se nomu manidia, se peresitedi, se prime minister. O koya na qai kila ga nomu leqa ni o sa wasea vua. Io, na Kalou daru qarava tiko qo. Tukuna iVola Tabu, se bera mada ga ni o kerekere yani, ko sa kila na ka o gadreva. Rogoca, rogoca. Se bera mada ga ni o kerea dua na ka, ko sa kila tu na ka o vinakata. Daru kua ni raica na Kalou me vaka nomu boso. He knows everything. Amen? Vaka emeni mada ke o vakabauta ya. Koya vakatokai na kena vakavalagi omniscience. He knows. He's the all-knowing God. Na isulu ko dara tiko qori, kila vinaka tu o koya. E kila vinaka o koya na ka tu qori e yalomu. E kila o koya levu na vanua na gole kina nikua, na ka na vakasigalevu kina, na ka na kania. E kila taucoko toka, e kila mada ga o koya na ka tiko nomu taga qori. Praise the Lord. E balebale, ni o lako mai vua na Kalou ena masu, rogoca. Ni bera ni o tukuna yani, Turaga, au vinakata qo, Turaga, au qo, Turaga qo. Ko sa kila oti tu. Qai masu tiko na mataka nikua, na vica na siga vavarau tiko mai. E biu tiko ga mai vei au na Yalo Tabu, na mataka nikua, e dua na veilumuti a tiko nikua. Na sega ni balavu noqu veiwasei. Vinakata na Kalou mo lako mo lesu nikua, mo lesu vata kei na vakarau ni rai ya. Mo rai ena rai e sa kaya tiko na Kalou mo rai kina. Mo raica na Kalou according to his word. Ni o masu vaqo, qai lako mai mo kila tiko, na Kalou sa sauma oti tu nomu masu. O iko vakarogotaka ga yani vua, baleta ni Vola Tabu, vakarogotaka vua nomu ka kece ga. Iko vakarogotaka vua, baleta iko solia tiko vua na Kalou na dodonu me cakacaka. Emeni. Vakasausau. Haleluya. Tarogi koya dabe tiko e yasamu, na cava iko vinakata tiko? Ka kece e yavutaki ena, na ka kece da cakava me yavutaki ena vakabauta. Ke o sokalou, sokalou tiko ni o kila na Kalou ena sotavi au. Ni o laga tiko na sere ni o kila na Kalou e tiko vata kei iko. Ni o vakavinavinakataka na Kalou, vakavinavinaka ni o kila na Kalou ena sotavi iko. Emeni. Se vakacava na dredre, se vakacava na veiluvunau iko sotava tiko, rogoca, na Kalou e kila. Biuta ga vua. Ena vuna tukuna o koya, vakataqara mai vei au nomudou lomaocaoca, niu sa dau nanumi kemudou. Dua na veilumuti e tiko vata kei keda na mataka ni siga edaidai. Solia mada ga vei au vica na miniti qo. Se vakacava na veika iko lako curuma tiko, rogoca, na Kalou e sa kila tu. Koya e via raica wale tu ga na nomu vakabauta. Ni o lako mai o mai soli. Vakabauta tiko ni kaya na vosa ni Kalou, ni o dau soli ena qai soli. Ni o teitei o na tatamusuki. Ke o lako tu ga mai, hallelujah, praise the Lord. Kalou via raica. Rau na tukuna mai, au dau soli, au dau masu, au sa wilika na iVola Tabu mai na Vakatakila, mai na Vakatekivu ki na Vakatakila. Au sa kila kece na tuvatuva kece, sa fingertip tu na base 1, base 2, base 3, base 4. Praise the Lord. Na Kalou via raica ga na nomu vakabauta. Praise God. Ka kece da cakava me yavutaki ena vakabauta. O kana mada ga. Vakabauta ni sega ni o na ora vei na kakana o kania tiko qori. Tale mada ga ke o sega ni masulaka. So voli ga vaqo, bau masu, tara mada ga na kemu. So qai taraka vaqo sa, viri ga vaqo. Loma. O ya sega beka ni dau cakava o kemuni, o ratou beka na English speaking service, e? Tukuna vei koya e dema, vacava iko, vacava iko. Emeni. Sega ni balavu qo, na sega ni balavu. Na vakabauta, dua tale qo, na vakabauta ena dreta mai na cakacaka mana ni Kalou. Emeni. Ni ko sa vakatulewataka mo vakabauta na Kalou, na cava so iko sotava tiko qori na yaco ga. Na cakacaka mana na yaco ga. Emeni. Se vakacava na ka iko lako curuma tiko, ni o vakabauta ga na cakacaka mana e kabi sara ga yani vei iko. E rau na turaga rau masumasu tiko. Na ka ga na kauta mai na duidui na vakabauta. E rau na turaga rau teitei tiko. Na ka ga na kauta mai na vakabauta. Baleta ni o sa vakabauta e marau kina na Kalou. Vica e volai tu na iVola Tabu ni era cakava, era vakatulewataka. Me ra cakava dua na nodra, me ra cakava na vakabauta. Me ra ni basika mai kina na cakacaka mana. Na vakabauta e valigana. Emeni. 12 na yabaki. Veiveisau na vuniwai. Veiveisau na valenibula gole kina marama qo. Veimataqali wainimate. Qo sega ni 12 na vula, se 12 na macawa, qo e 12 tiko na yabaki. E flow tu ga na dra. Ia na gauna ya se bera kina ko na veika sa vakarautaka tu na valenibula qo, ko na mataqali diaper, na ka taucoko ya. Na gauna ya e sega kina. Ke vakasamataka na levu ni tiki ni sulu, na levu ni sulu. E 12 na yabaki qo. 365 na siga dua na yabaki, times 12. Calculate-taka. Me veisiga, me cakava tu o koya. Ena vuna ko sa lai tu na ibili ni koro. Baleta ni sa boi. Sa rairai ca. Sa mamaca mai na yagona. Tukuna qo na iVola Tabu, na gauna kece e solia o koya na me lako valenibula, me gunu wainimate. Tukuna na iVola Tabu kena vavalagi, the sickness become worse. Sa qai tosotaki ga na mate tiko vua. Gunuva kece koya na kena veimataqali wainimate. Koya e tuki, koya e natu, koya e mamai, koya e boiltaki, kena veimataqali. Koya e gunuva, koya e boro, ka kece. Tukuna vua na iVola Tabu, sa qai levu ga mai na mate. Dua na siga rogoca o koya ni dua na turaga veiliutaki tiko qai sureti Jisu me lay hands, me lai tabaka na luvena. Rogoca o koya ni o Jisu takoso tiko vaqo. Sa qai vakatulewa toka o koya. Dabe toka o koya, a rogoca o koya, o Jisu qo. Sa qai kaci au ni yabaki ni noqu tauvimate, au sa rogoci Jisu sa tekivu veiqaravi tiko. Ia na siga ya, a rogoca o koya Jisu takoso sara tiko ga qo matai ni vale qo. Dina mada ga ni sui ni sureti koya, e sureti mai vale ya, qai tukuna o koya, meu tara wale ga. Meu tara wale ga na bele ni nona isulu. Au na bula. Koya sega wale ga ni dabe tu qai rogoca. Qai vakatulewa, tukuna o koya sega. Na gauna sa rogoca kina sa basika mai o Jisu, oloraki koya i kea, veitalia na boi, veitalia na mosi, veitalia na mamaca ni yago, qai qasi mai o koya, qasi mai, qasi mai, qai tara na bele ni sulu ni Jisu. Na vakabauta e vakaligana. Iko mo dodo yani. Au sega ni kila na ka iko lako curuma tiko na mataka nikua. Sa balavu beka nomu sotava tiko na dredre qori. Sa balavu beka na ka iko lako curuma tiko qori. So beka na vosa o rogoca sa vaka e lutu kina na vakarau ni bula ni masu. Rogoca, sa tiko qo o Jisu. Tukuna o koya na marama ya, meu tara wale ga. Ko sega ni via tara na tabana, na nona kola se ligana, ko tara, meu tara wale ga na bele ni nona isulu. Kauta lesu na Same 133, ni sa lumuta na ilumu ya, qai drodro sobu kumi Eroni, qai lako sobu me yacova na bele ni nona isulu. E kila vinaka sara tu ga na marama qo na vanua e vakavakuya na veilumuti ena bele ni sulu. Kila o koya na vanua kece e mai bini tu kina na veilumuti. Au sa na qasi ga yani qo i ra, ena vuna ko sega ni tucake tu ga qai tara. Koya qasi mai ra, baleta kila o koya na veilumuti e tiko i ra qo. Veilumuti qo. Gauna e tara kina, duri vakadua o Jisu. E tukuna o koya, ei, e dua tarai au. A vaqo o ratou na tisaipeli, keimami kece qo tarai iko tiko. Tukuna o koya, sega, au vakila e dua na kaukauwa. Dua na kaukauwa e lako tani vei au. Vica na Siga Tabu iko lako tiko mai kina, o colata tiko mai. Vica na zone, na cell o kauta yani, o cola lesu, cola yani, cola lesu. Tukuna vaqo na Kalou, dede na siga ni bula, dede na siga ni veivinakati. Emeni. Ke ko vakabauta ya, vakasausautaka mada na Kalou. Praise the Lord. Na Kalou e sa via raica nomu vakabauta. Ko na marama ya sega ni dabe tu ga, qai tukuna, okay, next time. Nona vakatulewa o koya. E duri vakadua kina o lomalagi. Dau duri vakadua ga o lomalagi ni o lako mai na vakabauta. O rawa ni o lako mai, cola tu mai, o sa lesu tale, o cola lesu. Rawa ni o tauvimate mai, o lesu tale tauvimate. Io, ke lako mai ena vakabauta. Ni o gadreva na Kalou, ni ko vakabauta ni na vakabulai iko na Kalou, o qai lesu i ke. Ena dua tani ena nomu ilesulesu. Siga ya qai tukuna kina. Vaqo koya ka vosa, wase tikina e 28. Kevaka meu tara ga na nona isulu. A dua na vakabauta. Sa lako mada ga mo lai soli. Niu tei vaka qo, vakabauta sara ga. Kalou na vakacoka. Tevoro sega ni vinakata meu wasea nikua na ka qo. Ko vinakata tiko, he doesn't care how long you've been in the church. He doesn't care how many verses you know. He doesn't care how many cell group you started. He doesn't care about that. All he wants to know is that you don't live according to his word. Kila vinaka sara tu na tevoro, ke vosa vei Atama, o Atama na cemuri koya, ko qai vosa vei Ivi. Kila vinaka sara tu na tevoro na noda kaukauwa, na noda malumalumu, na vanua eda dau malumalumu kina. Koya na sega ni tara o koya na vanua iko dau kaukauwa kina. Ko koya na masu, na wili Vola Tabu, koya na sega ni tara, koya na saga wale ga o koya na vakarau na yalomu. Mo yalolailai. E tukuna vaqo o Jisu na ka-37, luvequ. Tukuna o koya, nomu vakabauta sa vakabulai iko. Na nomu. Jisu lako tu mai ya, lako tu mai na vakabauta. Baleta kila o koya ni bera ni yaco vei na vale ni kona turaga, e dua na takoso mai ke, 12 tu na yabaki nona struggle tu mai. Cava mada ko struggle tiko kina nikua? Au via kaya nikua, na Kalou ena sotavi iko. Ke o lako wale ga mai na vakabauta. Na vakabauta e vakayavana. O ratou na lewe va na vukavuka ko volai tiko na Karua ni Tui na kena wase 7. O ratou mai dabe tu na matamata ni koro. Sa keitou veitalanoa, keitou sa via kana sara ga. Kevaka tou lako yani loma ya, tu mai kina na dravuisiga. Tou lako i ke, sa ra tu mai o ratou na, era na kai Siria. Cava me tou cakava? Duri mai koya dua vei iratou. Kevaka tou lako i kea, tou na mate. Kevaka tou lako i kea, tou mate. Tou kua ga ni tiko i ke. Sa qai tukuna vua na iVola Tabu, a ratou sa sega ni curu loma ni koro, ratou qai lako i tuba. Sa via yakavi vakalailai, voleka tiko na mama ni 5 ya, sa voleka na 6, a ratou tu cake o ratou na lewe va qo, ratou qai taubale. Tukuna vua na tikina e 4, o ratou sa cavutu ni sa butobuto mai vakalailai me ratou lako ki na itikotiko ni valu mai Siria. Sa lala tu na vanua ya, nodratou yaco yani sa lala tu na vanua ya. O ratou kila vinaka sara tu ga o ratou na Siria tu qo era na mai valu. Ia na yakavi tale ga ya sa qai saqa tiko na vakayakavi o ratou i Siria. Tukuna vua ko tikina e 6, ni sa vakarorogotaka na ivalu ni Siria ko koya na Turaga. Na rorogo ni qiqi ni valu kei na rorogo ni ose, io na rorogo ni valu levu. Nodratou taubale tu na lewe va ya, vaka ga va amplify tu na yavadra tu. O ratou qai taubale tu na ratou na lewe va ya, dina sa mosi tu. Tou yara tu ya. Era tu e vica vata na udolu na ose. Era tu vica vata na udolu na qiqi ni valu. Kila na lako tiko mai nikua, e rere tu na tevoro. Vinakata na tevoro mo tu ga ni vale vata kei na mate qori, vinakata na tevoro mo lako valenibula, vinakata na tevoro mo, sega ni vinakata na tevoro mo gole mai nikua. Io, na gole mai nikua, o ratou na tevoro ya, o ratou sa tu sara mai dua tale na vanua yawa. Kena ibalebale na vakabauta e vakayavana. Tukuna vei koya e dabe tiko e yasamu, na vakabauta e vakayavana. Rogoca, e sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Ni ratou taubale na lewe va ya, e yali vakasauri na nodratou vukavuka. O ratou sa vuka. Baleta ni ratou lako yani vaqo, e lala, o ratou mada ga na vasaqa tiko, o ratou qai rogoca. Ei! Sega, o ratou lewe va ga lako tiko mai. O ratou veitalanoataka, tukuna vua na iVola Tabu. A ra sa tu cake, biu na qiqi ni valu, biu na ka taucoko, era qai cici. Macala e yaco i vei na cici ya? Dau vaya tale ga na tevoro ni sa cici. Biu ke tu mai na nomu kalougata ka kece, qai cici. Na ka sa butakoca mai vei iko, qai biuta tale mai o koya, qai cici. Ni o lako tiko mai na vakabauta, lako tiko mai vaya. Vola Tabu tale ga e tiko na gusuna. O vakatusa. Vosa Ibalebale 18 tukuna tiko ga, mate kei na bula sa tiko ga e yamemu. Kena vavalagi vaka tiko qo, death and life is in the power of a tongue. Tikina e 9 qai vaqo, those who love it will eat its fruit. Emeni. Ena vuna dau cakava na veimasulaki. Tukuna mai nau, au sa bula ena yaca i Jisu. Tukuna mai. Io, qai toka ena, tu vakadua na tauvimate qori vei iko. Emeni. Sa, nau, dolava mai na gusumu, tukuna mai. Qase, cavuta mai, au sa bula. Ke ko tauvimate nikua, cavuta mai, au sa bula. Sega, vaka e tiko na rere loma ya. Na Luke 18, na matamata mai Jeriko. Dua na mataboko a dabe toka kina. Na levu ni tamata veisiga me ratou laveti koya mai, me vakadaberi koya i kea. Koya sa rawa ni kila vinaka sara ga. Naidu. Talatala. Era na mataboko era vakayagataka vakalevu na daligadra kei na ucudra. Ni dabe toka o koya na mataboko ya, a kila sara toka ga o koya, Prasad. Kila sara toka ga o ratou mai Qeledamu. Kila sara o ratou na Zone 45. Mai cava? Sa veisiga koya dabe toka ya, rogoca toka ya, up and down. Ia na siga ya, Qai dabe toka o koya, nanamaki tu me dua sotava, qai rogoca o koya e dua na rogo ni yava. Ei, sega ni dua tukuna vua. Na gauna sa rogoca kina na veiyava kece ya, e se bera bau ni rogoca na imatai ni siga dau dabe kea. Gauna e dabe tiko kina qai rogoca o koya na domo ni yava ya, qai taro kina, o cei lako tiko mai qori? Dabe toka qai rogoca, ei, isa, ei, kerekere, o cei lako tiko mai qori? Baleta cava? E dua na yava qo au rogoca. Bula. Bula. Faith. Vakabauta. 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 Tukuna vei koya tiko e yasamu, vakabauta. Vakabauta. Na vakabauta e tiko na yavana. E toso tiko mai vei iko. E takoso tiko nomu vale. E takoso tiko nomu zone. Takoso tiko nomu cell. E takoso tiko qo. E takoso tiko na mataka nikua. Kaci iko ko na oka. Ko e sini ga vea. Ei, o cei qori? Vasara qo dua. O Jisu, ko dui vakabulai. Sega tale qai wawa o koya. Jisu! Tukuna mo ratou na lako tu ya. Ko ratou na tawa vakabauta. Hei, tiko lo. Galu. Mataboko. Emeni. Koya tukuna, na levu ga nodratou tukuna tiko lo, qai raica wiritaki keda na domona. Me tosotaki tale. Jisu! Kila, so mada na gauna ko mada ni masu, so mada na gauna tu mada ga, Jisu! Jisu! Ko ga ni rau qito Naitasiri kei Nadroga, lusi o Nadroga. Sa rau sota tale kei na macawa sa oti, lusi. Lusi o Naitasiri. Sa tu final na noa, win Nadroga. Emeni. Io, da lako ni voqa i rara. Lako, mokute, drau bare, drau vacuke. Qito tu rua ya, somo. Tu vaqo na da somo, pasi mada ga. Kikila. Au vaka sara qo, ai, o ratou sega ni rogoca tu iko tu qo i Viti, o ratou qito tu mai Niusiladi. Ko ga ni virika na screen. Lako, lako. Vaka mada na kaila ya, mo cakava i ke, mo kacivaka na yaca i Jisu. Sa vakarau masu o yau, e? Rogoca na vakabauta e vagusuna. Na cava iko sotava tiko qori, na cava dou sotava tiko cake qo? Kacivaka na yaca i Jisu. O ira ga kaciva na yaca qo era na bula. Baleta ni o masu vaqo na saga mo vakatuvana. Turaga kemuni na Kalou dau veivakamau, Turaga kemuni, sega, tu mada ga, Jisu! Ko yadra me dua na mataka lailai vakaya vale, Jisu! O duri mai vaqo, lei, lei, Jisu! Emeni. Dua na turaga kerekere o koya, talatala, rawa ni masulaki au mada, e mosi tu na tabaqu. O lako yani, duru vadua. Tukuna vei koya na turaga, duru vadua. So na vakarau. Tarava. Jisu! Tauva na dakuta. O cei? Wawa toka beka o koya me toso noqu masu. Au lako tara, Jisu! Bula! Emeni. Qai lai vakarauti mai o koya, se vakarauti toka na ligana mawi. Qai kina cala o koya ni sa lave rawa mai na mug me solia vei au. It's not the length of your prayer, it's the strength, the strength of your prayer. Hey! Hey! Kaila, kaila. Ni o kaila tiko qori, ni o kaila tiko qori. Sa kasura. O ratou na mataivalu, era cawiritaki Jeriko. Qo dua na mataivalu, ratou biu tu mai vale, ratou iyaragi. Tukuna o Josua, kua qori, kua na iseleiwau, kua na moto, kua, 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 biuta qori. Kua ni vakaisulu vakamataivalu, kua. Kauta ga mai nomu, ko na api qori, na biu kila, kauta mai. Taubale. Cavuti ira siga ratou taubale sa oti, tou mai duri yani, kaloga vakatolu i muri, tou kaya cabe caka, kaila. Ena iyaragi vakadomobula duadua. E? No kaila mada vaqo. Jesus name. Hu. Ko tukuna o talatala Naka. Taluva ga na torose ni tevoro ni sa cici. Amen. So qo, so tamata lotu nikua, ra mai lotu, taluvu tiko na nodra taurisese. Sega ni dro tevoro, dro tiko mada ga, lamu tiko mada ga o keda. Dua na italatala, koya e tabana ni deliverance. Lako na koya vei na koro ya, sa ratou vakararavi koya tu mada ga o ratou na lewe ni koro ya, ni o koya tiko dau veimasulaki, dau basika, dau dro na tevoro. Ni siga lako koya gunu ti, vakarau tekivu tu na crusade. Curumi tevoro dua na marama e loma ni valenikuro. Cici mai o ratou, kua ni qai masulaki koya, kacivi ga mo talatala, talatala ga qo, vata koya. Lako ga mai o koya, talatala, kerekere, lai masulaki mada o nau, sa curumi tevoro, somu koya. Mai, i vua koya. Koya na lako tu ga yani. Cei na camu? Vei Ellen Teo, koya curumi tevoro. Cei na camu? Vakatale mai qoka. Au kilai iko vakavinaka sara tu ga. Qai kidali o ratou na qase ko ratou vei koya mai sa curu tale na koya i tuba. A vuqa moka. Dou qai qarava, koya e kilai au vinaka sara tu ga, koya tu loma qo. Sa lamu tu mada ga ena talatala. Amen. Kidali tale o ratou na qase, o ratou na veikau yani, sa curu ni tuba. Se olo tu ga o tevoro i loma. A curu mai tuba. E, talatala, vakacava? Dou qai qaravi koya, koya e kilai au vinaka sara tu ga. Na tevoro qori kilai au vinaka sara tu ga. Rogoca, na tevoro kilai iko vinaka sara tu ga ni ko luve ni Kalou. Na siga ya, sa kaci o koya na turaga mataboko ya, duri vakadua. Duri vakadua o Jisu. Kauti koya mai. Kauti koya mai, taura, e cava? Vaqo o Jisu, dua na ka ni gadreva meu cakava. Boy. A vaqo o Jisu. What do you want me to do? So ni ko qai lako yani, isa talatala, cava iko vinakata? Jisu qai vaqo, na cava iko vinakata meu cakava? Vaqo na turaga qo, au via rai. Tarai koya o Jisu, bula. Amen. Na Kalou sa via raica na nomu vakabauta nikua. Se vakacava na ka iko cakava. Kalou via raica wale ga. O cakava tiko mai na dali vakabauta se sega. Na Vola Tabu tale ga e tukuna. Na Vola Tabu, na vakabauta. E yaga na ka o na maroroya na tiko vata kei iko ni cava na bula oqo. Se vakacava na ka iko vinakata tu. O basu. Wili Vola Tabu. O wilika vaqo na Vola Tabu qai o vakabauta ni Kalou e vosa tiko vei iko. Ke o wilika na Vola Tabu vaka na Fiji Times, iko na scroll ga vaqo, va tale qo oti. Sega ni vei keda na tevoro mo dau wili Vola Tabu. O rau na dolava nomu social media se Facebook, o rau na 5, 6 na aua, sega vakadua ni sauriva na matamu. Nomu vara tu, lako cake, lako sobu. O dredre, o cudru, o reply vei na message. Oti sara ga mo biuta vaqo, gona ga e kaya kina. Okay, da cuva sobu meda na masu. Se bera ga ni tekivu o talatala me masu, sa tekivu vakasubu na ulumu. So, ni bera ga ni calidi qo, wili. Vakaemeni mada ke dina tiko. Haleluya. Na vakabauta. Ena vakabauta ga ena maroroya tu ni cava na bula i ke. Ena vuna ko tukuna kina o Paula vei Timoci. Vuna o Paula vei Timoci qo. Sa vakarau meu liviraki. Karua ni Timoci ena kena wase 4. Niu sa vakarau meu liviraki, ka sa voleka na noqu siga ni toki yani. Au sa vala oti na ivalu vinaka, au sa ciciva oti na cere, au sa taura matua na noqu vakabauta. E dua ga na ka au na kauta lesu nikua, na qara katudua ya, mai Lovonilase, se Naikaciwa, se vei na vanua ga, nomu vakabauta. Ka kece na biu tu mai. O sega mada ni kauta nomu isolisoli qori. Sega ni kauta nomu ilavo. Nomu vakabauta ga na ka na kauti iko. A rai mai na Kalou i cake, a raica, vakabauta tiko se sega. Da maroroya na noda vakabauta. Tukuna vei koya dabe tiko, sa marau nomu vakabauta na Kalou. Se vakacava na dredre, se vakacava na veicalati, se vakacava na ka o sotava tiko qo, ira turaga, marama, na veiwekani nikua, rogoca, marau nomu vakabauta. Marau nomu vakabauta. Baleta sa tukuna oti ena imatai ni Timoci, na kena wase 4, tikina e 1. Ia sa tukuna vakamacala na Yalo Tabu ni na vuki tani eso mai na vakabauta ena gauna mai muri, ni ra vakarogoca eso tale na dauveivakacalai kei na nodra ivakavuvuli vakatevoro. Tukuna vaka kena vakavalagi, the Holy Spirit clearly express that people will leave the faith in the last days and have faith in demons. Rawa ni ko lako tiko mai lotu, e rawa ni o masu tiko, e rawa ni o soli tiko, e rawa ni o lolo tiko, e rawa ni o wili Vola Tabu tiko, o sega ni calata na masu, o sega ni calata na cell kei na zone. Na tevoro vinakata wale ga, e rawa ni o dabe sara tu ga i ke, o iko sa biuta nomu vakabauti Jisu, o iko sa vakabauti vuniwai, o iko sa vakabauti koya dau soli wai vakaviti. Juice Fiji. Kila na Kalou daru qarava, koya Kalou vuvu tale ga. Kena vakavalagi, he's a jealous God. Sa raica ga, sa keda kila tiko na cava na jealous. Vaka tale na Kalou, ni o sa Turaga, au sa ciqoma noqu vakabulai. Vinaka vakalevu Turaga, o qai siro sobu tale vei iratou na daucuvula, vei iratou na cava kece qo, o ratou qai losea tale mai, o ratou qai solia tale vei iko, mai vaka tale tu kina qo na tabamu. Se bau vinaka ni o sa lako yani vaqo, qai lesu mai sa vaka mai qo. E cava? Emeni. Sa vakatulewa mo qarava na Kalou, qarava sara na Kalou. Emeni. Vinaka cake mo masulaki, qai lai check. Toro tu na moto na vuniwai, qo, qo, qo. Na sega ni rawa tale ga ni o tukuna mo vuniwai, kua ni kania qo, kua ni kania qo, o iko qai kitaka ga. Vakasamataka 2016, a lako mai na dengue outbreak mai Philippines. O noqu cauravou, o David, e vica vei ira na nodra gonevuli era mate. Rua ga na siga sa ra mate, sa sega na kana. O noqu neirau cauravou, e lima na siga na sega tu ni kana, sega tu ni gunu. Qai lave vaqo sa vaka tu ga na tuvi. Sa na Siga Tabu ya, sa kalima ni siga, Siga Tabu, o yau meu lai vunau. Sa vaqo radini. Tamai David. Sa caka vakacava oqo? Au sa vakarau tu noqu vunau meu lai vakaitavi na siga. Sa qai tukuna, au sa na masu. Dolava tu ga na mataqu, sa davo tu, sa dromodromo vakadua tu na yago i neirau cauravou. Sa yawa na weka. Sa yawa na ka kece. Sa vaqo, Turaga, sa vakarau lai vunau oqo. Sa kalima ni siga nona sega ni mate, nona sega ni kana, sega ni. Meu rai sara tu ga, kevaka sa yala i ke, Turaga, meu rai sara tu ga me tavuka na icegu. Sa tukuna, okay. Masulumi koya ga. Au sa liu valenilotu. Toka e muri na veitinani. Au vunau sara tu ga na Siga Tabu ya. Sa tagi levu noqu cauravou. Tagi sara ga, nanuma sara ga de baci kini tiko beka o radini, e. Na tagi au vakila sara ga. Au raica ga sa cici mai vica na nau, vica na turaga sa kere ka vei radini, vakacava, au raica sara tu lave, sa lave o David. Au qai raici David ni sa lave, sa via vola sara ni cegu ke noqu vunau. O ratou sa ratou laveti koya i tuba. Sa lai vaka tale ni sa tukuna, ke sa yaco ni milani ni kauti koya. Sa rai sa ratou lave i muria. Oti noqu vunau, veimasulaki, ra soli bula, lako ra mamarau, ra mai lululu vei au. Niu curu mai tuba, meu sa mai duri e se noqu motopai, meu sa vodovodo, qai recall-taki au tale. Na cava mada na situation ni vale nikua? Ia niu yaco ni vale, noqu cauravou ko a davo tu lima na siga. Qai yaco ni vale ya, sa vaka tale tu mai qo ko matai ni katuba. Hello, Daddy. Au sobu ga yani noqu motopai ya, au hug-taki koya, au reguci koya. Au qai curu ni vaqo, sa lako tu na wainimate i radini. Tukuna o yau, e cava e tagi kina? Tukuna o koya, na tagi ya e via kana. E cava sa vakani? Io, e lima na pakete noodles, e dua veimama sara ga na toa e kania. Au vaqo, son, you want to eat again? Vodo, daru lako McDonald. Keirau qai lako mai na vodo motopai, keirau na turaga ni tasiri qo. Ia noqu cauravou e dabe tu ya. Da na vakabauta, via raica na Kalou na vakabauta. Vakacava mada na situation vaya? Sa noda masu meda maroroya tu ga na noda vakabauta. Au sega ni kila ke ko lako curuma tiko, so beka na tauvimate, rogoca, Kalou se bera vakadua ni veisau. Au sureti iratou na worship team, ratou gole cake mai. Vakasamataka mada. Na Kalou daru qarava tiko qo. Sega ni kila na ka o kauta tiko mai nikua, sega ni kila vica na Siga Tabu o kauta mai, kauta lesu. Nikua na kena siga. Sega ni kila na ka o sotava tiko qori, cauravou, goneyalewa, so beka na ka iko sotava tiko qori, cauravou, goneyalewa. Au via kaya nikua, vakabauta ga. Se vakacava na ka o sotava tiko, rogoca, kila tu na Kalou. Sa na vakarau laga na sere qo. Sega ni kila na ituvaki ni bula o tiko kina qori, se vakacava sara mada na kena dredre, au via kaya nikua, o sa tiko na vanua donu, na Kalou na sotava iko. Kerea meda tucake vata mada. Vakabauta na Kalou. Ke o kila ga ni o gadreva na tatara ni Kalou vei iko, sa dola tu qo. Na sega ni balavu na sere qo. Ke o kila ga ni o gadreva me tarai iko na Kalou nikua, mai. Sa tu qo dua na veilumuti. Na Kalou via vakaukauwataki iko tale. Mai vei Jisu. Haleluya. Haleluya. Sa siro sobu tiko ga mai. Kaciva na yaca i Jisu. Siro sobu ga mai. Vakabauta mai. Haleluya. Kaciva na yaca i Jisu. Haleluya. Lako mai na vakabauta. Siro mai. Vakabauta. Vakabauta na Kalou. Io, mo vakabauta. Vakabauta na Kalou. Laga tale vei keda vakabauta. Ni gole mai vei Jisu, gole mai vei Jisu. Vakabauta mai. Haleluya. Jisu. Haleluya. Vakila tiko dua na katakata na mataka ni siga edaidai. Luvata mai, luvata mai na ka kece ko cola tu qori. Luvata sobu. Qai ciqoma na veilumuti, na kaukauwa ni Kalou. Mo qai lesu nikua. Lesu vata kei na veisereki. Lesu vata kei na veivakabulai. Lesu vata kei na kaukauwa vou ni Kalou nikua. Haleluya. Haleluya. Na kerei iratou na talatala, kerei iratou na qase, kerei iratou na veitabaki ga mai. Sereka ga na veilumuti e sa tiko nikua. Haleluya. Haleluya. O, vinaka Jisu. Vinaka vakalevu. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Vakabauta, vakabauta. Haleluya. O, vinaka Jisu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Haleluya, haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Vakavinavinakataka mada na Kalou. Ka kece eda cakava e caka tiko na vakabauta. O tiko i ra qo, se tiko beka mai cake qori, rogoca. Na Kalou e via raica ga na nomu vakabauta. O vakila dua na ka, se sega beka ni o vakila dua na ka, ciqoma na vakabauta ni sa cakacaka tiko na Kalou. Sa na veikau na lesu nikua, ena duatani na nomu lesulesu. Duatani na sa tekivu mo sa na tatadra. Mo sa na raica na ka levu sa vakarautaka tiko na Kalou na mataka ni siga edaidai. Karua ga ni noqu kaci nikua. Kevaka o tiko na siga edaidai, au na sega ni vakatara na gauna oqo me lako siviti keda. Kevaka o kila ni o se bera ni vakatulewataka mo ciqomi Jisu me nomu Turaga, nomu iVakabula. Se ke o kila tale ga ni sa mai luluqa nomu bula ni veiwekani. Malumalumu beka na so na ka loma ni vica na macawa. Kena vakatokai beka vakaperitania na backslide. Na kaci ni siga levu nikua, na solia vei iko dua na opportunity. Ke o kila ni o se bera ni soli bula se solia tale na gauna oqo meda na mai veivutuni kina vua na Kalou. Keda tamata malumalumu. Na laga vei keda na sere oqo. Ke o kila, sa vakila ni e vavala tiko na tatuki tiko na utu ni yalomu nikua. Malumalumu beka se sa luluqa beka nomu bula ni masu, nomu bula beka ni veiwekani vata kei na Kalou. Na laga na sere oqo, vanua ga duri kina. Biuta mai na vanua duri tu kina qori, gole sobu mai. Da mai sema mada vua na Kalou. Da mai solia tale na noda bula vua na Kalou me mai liutaki keda. Ke o iko, au na wili ga vakatolu nikua, lave na ligamu. Oti ya sa na laga sere. Biuta mai na vanua duri tu kina qori, lako mai. Da mai veikilai vata kei na Gone Turaga. Da mai ciqoma na vakabauta. Ka kece oqo na cakacaka tu ni vakabauta ena siga edaidai. Dua, rua, tolu. Lave cake na liga. Kevaka e dua e gadreva me solia na nona bula vua na Kalou nikua, na laga vei keda na sere oqo. Ke o kila ni malumalumu, rogoca, na Kalou e kilai iko vinaka tiko. Na Kalou e kila na ka iko lako curuma tiko. Na laga vei keda na sega ni balavu. Lako mai vei Jisu. Laga vei keda na sere. Kauta kece vei Jisu. Aleluya. Na nomu icolacola. Lako mai vei Jisu. Kevaka e cava na bula oqori, ko na kunea. E rua tu ga na icavacava, lomalagi kei eli. Na nona vakacegu. Backslide beka. Lako mai vei Jisu. Mai vei Jisu. Mai. Aleluya. Mai vei Jisu. Mai vei Jisu. Aleluya. Ena laga tale vadua, au vakila tiko, ena cauravou tiko. Ena siga qo iko takosovi iko tiko o mate. Sa rawa ni tukuna beka au laki. Rogoca, iko sega ni laki, iko kalougata. Kau tiko mai na Kalou nikua. Tiko ke so e vesuki tiko na wai ni veivakamatenitaki. Na drugs. Kau tiko mai na Kalou nikua, baleta kila tiko. Dodonu mo ciqomi Jisu, baleta cava? Ni o sotavi Jisu, ena veisautaka vakadua na Kalou na nomu ilakolako vua na Kalou. Vakila tiko e rua na veiwatini rau tiko sara qo. Sa veisiki ga drau veicudruvi tiko. Vinakata na Kalou me mai vakavinakataki nomudrau veiwekani qo. O lako duadua beka tiko mai. A laga tale vakadua vei keda na sere qo ni bera niu masu. Ke o kila ni a vavala tiko na yalomu nikua, gole mai. Iko sega ni gole tiko mai vei talatala. Iko gole tiko mai vei Jisu. Laga tale vei keda na sere qo. Jisu na. Haleluya. Na iwali ni leqa. Mai. Mai cauravou. Mai. Vinaka Jisu. Mai. Lako mai. Lako mai. Mai. Mai vei Jisu. Mai. Mai vei Jisu. Oh, haleluya. Mai. Lako mai, lako mai na ligamu. Haleluya. Vinaka Jisu. Thank you, Lord. Haleluya. Haleluya. Oh, vinaka Jisu. Mai. Mai. Kere, kere vica na nau. Ni mai hug-taki ira na cauravou, na gone yalewa era tu qo. Mai. Mai na nau. Hug-taki. Dua na healing, dua na healing e lako tiko. Dua na restoration sa lako tiko. Haleluya. Vinaka Jisu. Oh. Vinaka. Yes, Lord. Mai. Mai. Haleluya. Vakarau niu masu, vakarau niu masu, mai vei Jisu. Haleluya. Vinaka Jisu. Aleluya. E rua na ka e cakava tiko na Kalou nikua. Dua sa kauti ira mai. Kena karua sa lako tiko na healing. So era duri tu qo era mavo. So na cauravou, na gone yalewa era tu qo era lako curuma tu so na dredre. Na bula ni vakatulewa. Ni ra sa duri tu qo, vakavinavinakataka na Kalou. Vakavinavinakataka na Kalou ni ra sa vakatulewa. Qo na cakacaka ni Yalo Tabu. Qo na cakacaka ni Yalo Tabu. Sa kauti ira mai lotu, era qai kauti ira sobu mai. Era na vakawati ira tiko qo, cakacaka ni Yalo Tabu. Kerea meda duavata nikua, era meda masu vata kei ira. E veitokoni vei ira. Kemudou na tiko na mata ni stage na mataka nikua, masu vata kei au. Masu mai na vakabauta, rogoca. Na Kalou e kila na ka iko lako curuma tu. Kalou e kila na levu ni vosa iko cola tu qori. Vosa ni veibeci, veibikaraki, rogoca cauravou, gone yalewa, i keda kece. Ni o sa tiko oqo na Kalou ena sotavi au. Masu vata kei au, qo na masu, Turaga Jisu. Turaga Jisu. Vinaka vakalevu noqu bula. Au vakavinavinaka niu se bula tiko, se rogoca na domomuni. Nikua, na nomuni serau. Au sa solia noqu bula vei kemuni. Au vakadinadinataka na druka, na ivalavala ca, na malumalumu. Kerea mo ni vosoti au. Ni sereki au, ni ciqomi au. Ni vakasavasavataka noqu bula ena nomuni dra. Vinaka vakalevu ni a mate na kauveilatai. Ni sereki au kina mai na ivesu ni valavala ca. Ena siga daidai, na itotogi ni valavala ca, au sa vakatusa, au sa galala, au sa ciqomi, au sa vosoti, ena yaca i Jisu. Nikua, na nomuni serau, au sa sureti kemuni, ni curu mai ki na noqu bula. Ni dabe na dabedabe ni veiliutaki, ni mata ni yaloqu, ni liutaki au, ni tuberi au, ni vakaraitaka vei au na sala dodonu meu muria, na vosa meu tukuna, na rai meu rai kina, na vakanananu meu vakanananu kina, na bula meu bula kina, meu kakua kina ni calata. Na veivakalougatataki, na veisereki, o ni sa vakarautaka tu me baleti au. Nikua, ena yaca i Jisu, au sa vakabulai, au sa sereki, au sa nomuni. Emeni, emeni. Dodo kece mai na ligada nikua, dodo mai da masulaki ira. Turaga, vinaka vakalevu na vakatulewa sara vakatulewa kina na luvemuni. Kemuni duadua ga na Kalou, qo na nomuni cakacaka. O ni kauti ira mai, era mai dabe, era mai rogoca na domomuni, era sa siro sobu mai ena nomuni serau. Nikua Turaga, keimami sa biuta na qete ni ligamuni. Ni veiliutaki, ni vakatulewa, ni veimaroroi ki na nodra bula nikua. Me yacova na siga Turaga, o ni lesu mai, ko ni kauti keimami tale mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na veika kece era cakava nikua, lako yani Turaga. Vinaka vakalevu na veiliutaki, veimaroroi ka veitaqomaki tu ena bula. Vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo. Rokovi, laveti na yacamuni, Jisu na iVakabula. Aleluya. Keda ga na, kemuni ga ni a soli bula, rawa ni gole ga vaqo, sa ra ta wawa tiko mai muri na dau ni veiqaravi. Vakamacalataka ga vei iko, vakararamataka ga vei iko so na ka dina mo ni rogoca ena siga edaidai. Aleluya. Emeni. Dua mada tale na noda vakasausau. Da tucake mada, tucake mada. Tekivu ena vakavinavinaka. Da na cava tale. Da lako mada na sere ni vakavinavinaka. E? Da vakavinavinakataka mada na Kalou. Vakavinavinaka tiko mai na vakabauta. Ka kece tiko era tu qori. Ena yaco, o na rawata, o na taukena, o na vauca tale, o na yacova, o na rawata, o na taukena, o na yacova, o na rawata, o na taukena. Haleluya. Lako vei keda na sere vakavinavinaka, ni vakarau mai cava tiko vei keda na siga edaidai. Vakavinavinaka, vinavinaka veta na yacana. Haleluya. Na yacana. Keitou kaya tiko na vakavinavinaka, sega ni vakasausau. Keda na kai Viti, keda duatani ni da dau meke. Eso, vakavinavinaka. Sa sega tu ga na ka e yaco rawa i ke. Okay, vakarau, vakarau, vakarau. Lusu mada. Haleluya, marautaka mada na Kalou. Haleluya, vaka. Vakavinavinaka. Io. Vinavinaka veta na yacana. Na yacana. Vakavinavinaka. masu vata. Me nomuni na vakarokoroko, na lagilagi, na rokovi, me nomuni duadua tiko ga na Kalou me kakua sara ni mudu. Keimami sa lesu nikua, keimami lesu vata kei na vakabauta. Ni keimami na yacova, keimami na rawata, keimami na taukena kece na veika kece ni sa vakarautaka tu me neimami. Ena yaco taucoko na ka kece, ena rawa taucoko na ka keimami gadreva tiko na Kalou. Vinaka saka vakalevu nodra bula kece na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, na isolisoli, era kece na tabagone, nodra bula na worship team. Vinaka vakalevu na neimami bula taucoko. Vei ira tale ga na vakarorogo tiko mai na siga edaidai. Me keimami suka nikua, keimami suka vata kei na nomuni veivakalougatataki. Keimami suka vata kei na nomuni vakacegu. Keimami suka vata kei na nomuni vakacaka mana na siga edaidai. Vinaka vakalevu ni ubi keimami vata na nomuni dra. Keimami sa vakatusa tiko Turaga ni dua na macawa vinaka, na macawa ni mataka. O, vinaka vakalevu na ka kece Turaga keimami sa masulaka. Ena basika, ena yaco na siga edaidai. Vinaka saka vakalevu vei ira na taubale, vei ira na vodo lori, era na tiko voleka, era tiko vakayawa. Sa masu na sala vata kei keimami na nomuni agilosi tou yadra ena siga edaidai. Vinaka saka vakalevu na gauna vinaka oqo. Keimami na qarauna me laveti, rokovi duadua ga na yacamuni. Keimami qai cuva ka masu, sega tale na dua na yaca, na yacamuni ga Jisu, neimami Turaga vinaka kei Vakabula dina duadua ga. Vinaka vakalevu, sa suka tiko vei keda na soqoni ena siga levu nikua, me na vakalougatataki keda tiko na Kalou. Vinaka.